Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Topon Pati yakar bai tini sobao phai tini khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. CM sano chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Topon Pati bai tini Tipra Motha samil khainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Thansa ki. Jai. Hambai, tini kaisa chikonte pandani jorao phano Twirupa kamio chwng Tipra Motha Party ni wngwi kaisa panda songsamani jagao BJP yakarwi Tipra Motha Party o five family, 11 voter tini Tipra Motha o bana rong phaikha, borokno belai belai khe hambai yapharo. Chini chobano teibo kwrak khainai, bubagrano kaham khe loge rwnai hinwi borok phaimani bagwi, chini takhuk songno chini nukhungo phaimani bagwi, chini nukhungno teibo rak rwna hinwi phaimani bagwi borokno belai belai khe hambai yapharo. Nini bumung sadi, party ni bumung sadi. Ani bumung kha Biswa Jamatia. Ang BJP ni tani phaikha hwnmale, jotono nukbai khana. Bai khe Doctor Manik Saha sai tongkha tak jora. Chini ADC no dokhol khaisini rok belai chaitok tongkha. Ei botorokno belai no chaya kok chini bangwi ADC dokhol khainai hwnwi. Ei botorokno chajakya ni bangwi ang BJP yakaui oro phaikha da. Bwswk bosor BJP khaikha? Bwswk bosor matlab, chwng je CPM no chwng khai hanya de, o cholo paltai hi, aphro simi ang khai ta, 18 wngkha na.